Ia fatalo fatu nei vai ngole fia fil sofa manu malo Yesu Kiriso malo le se fomluia malo fo ile langi ma io le sine o fa poponga le tanto por kalambe o le molio le ava di ia le tua tanto to e ulia mai ne fiafi ilona alofa malona ngale lei malo fo lau malo fo ile tau le teua malo fo ile fa malo losi ia via le tua le utatu tau nuku mai fai unga fo le neiva yaso fai unga luenga mtiute ia mai se fo io whanau olo ia ipea nisi o ila tau i malo longa o le kuata momua ia fatalo fatu i le tino keriso ma le upaia sa monei ia mai se fo ia tunu i fafo i ia le tua fatalo fatu i paanga masani o tatu Paul Kalame ua whapenao na sotai mai mo mai fo i lunga le tato nanga i le nei fiafi. Talo fatula na wauna ya Pastor Mike ma le pulenga le Global Kingdom TV channel. Ia vi ia le tua pe fo i le unanga le LCTV. Ia tel tono lo abea le upo le tua o lo whapenao na tawalanga ina wauna le tua. E fain famianga i le aso ma le aso i lau folaunga ma lau savalinga. Ia o le afa penao na o faia se talo tatoanga i fo ila ia le upo le tua. I le nei fiafi tamafa muina lo swafa fo ia te oe le viinga le fa manu le fa netanga. O le ou le viinga o malapa. O le paia o Israelu. Fai mai e le tulimoe le moe lava o ia. Lo matou sulfa inga o lo matou malu a papa, lo matou olo mausali, lo matou leo mamoe lele, o Yesu le keriso, lo matou alii ma lo matou faona. Tu atu le nei Paul Kalame, a mai se fo il fasoa i le nei po, fau mai o il mea whaingaluenga al whanongalongo o tangata, ta fai fia o Samoa matou no i fafo, Famanuia la ngofio i le amatanga o le Paul Kalame se o ilo na whai onga. Famanuia i le alu ala upu ma le mana i le nei po. Suoto sina se loto,
to le fatu le lei fa susu fo il fatu. Fa tupu fo i la wofio ngausia le amor polonga fa pula le te waso fa le nganga fa ol tangata mativa ma fa penao na fa ola ina se nganga ta pena mata oso le lei tangata o le tua mo ngā luenga le lei malama fo i le viinga ya te el tama ono swafo Yesu amene ma mene ya vi ia le tua to fa talo fa tu ne fia fil swafa manu malol tantu li o Yesu le keriso wa mafua ayo no tatu to fa sanga i pu o manua ele o pu mana i lana te mana mala na pule fa so fua tu mau pelvi inga ya te ia le manuia i lunga ya tatu ya i ia le tua Tel tono ia ila utus pa ia fa tasi maoe ya fa pena fo ono tanto ta pena tanto tanga il tono le upole tua fa pena ona ave mfamianga i lo finangalo malo nei loto ile nei fiafi i ia le tua o tanto tusi maua mai le mo Samuelu mta upo se fulu malfa mo Samuelu alona mta upo se fulu malfa tusi masani au le upo le tua e tu maupelo na fawina tu maupelo na moni tu maupelo na onga malona nei malona taua fautuina ia le fasoa mo itanto ile nei fiafi fa Peritania driven by conviction po o seisi fa matalanga tau fa samoina ia te ina i tātou e le ngā luenga whailoa le nganga po i o le tua. Ia te ina i tātou e le ngā luenga whailoa le nganga po i o le tua. I le aso ma le aso i le ataimi ma le ataimi. O le whamanianga lea i soos tangata. Ona e tātou te le mawhaia se mea e au noa ma le tua. Ao le iai o le tua fatasi mai tātou e mawhaia i tātou mea umalapa ua fina ngalo iai ta mai ao no tātou whaia e ao no tātou usia i le aso ma le aso i le sābalinga e le ngata mo i tātou taito tasi le sābalinga le tangata ma le tua ao le sābalinga whai fatasi ma le tino keriso Haleluia o le tau o le o onga lea leanga o lo whapine ma wha mautuina i Yesu Keriso. I le tusi o Ioane, lona ma ta upu e se fulu ma le ono. O lo whapena ona manino aile whetalai ngā Yesu. Aile ia ngai o ia le sa tauro, ma toe tu mai o ia, la whapena ona whetalai manino o ia i ona so. Ioane lona mta upu e sifuru ma le ono, lona whai upu e valu. Pai mai le fionga le tua. A maliu mai foi o ia. O le nganga pa ia o lo fasino ia. Na te whailoa atu i le lalolangi. Le angasala ma le amiotonu ma le whaamisinonga. Na te whailoa atu i le lalolangi. Na te whailoa atu i tangata o loo i le lalolangi. Na te whailoa le angasala, na te whailoa le amiotonu, na te whailoa le whaamisinonga. Mea umae e le ilalo le fua e whaasino i le amiotonu o le atua. E ilalo uma i le ala fua o le angasala. O mea umae le o ngatasi ma le amiotonu o le atua o le angasala. Au mea umalava e tonu ma sao ma o ngatasi ma le finangalo o le atua, ma le natura o le atua, ma le upumoni o le atua, ma le ngā ioi o le atua.
o mea ia e paia, o mea ia e mama, o mea ia e lelei e tonu, e ami o tonu. Ai a whapea, o le a whatala le tangata i le whai o le ami o tonu o le atua, matalia le ami o tonu o le atua, masavali e tusai ma le ami o tonu o le atua. Ona whatali maila ia leo le whaasalanga po le whaamsinonga, e le mawhai o na alo i le tangata, po le whaasala leo le a i lungo le tangata, mo mua pe ao ia te e na ina le alo, o le ami o tonu le a le atua. Ato ai fo i ma le upu o le atua, o le upu tonu o le atua, o le upu e mama, o le upu e paia, o le upu o le atua e tonu. Ao fo i lana whai whamsinonga tonu o le atua i le tangata o le atua, i le aso e tātou te wa aia ai ke riso e whaia fo i ma le tonu, ma le ami o tonu le whamsinonga, ia ma whape naona tau wia i le tangata e le atua i ngā ruenga, na ia whaia o iai le lalangi. Au lele ta ua leanga le ua whape naona au mai e pe e wha au tū ai e wha soa i le neipo. O le si leo ngā ioi ma ngā ruenga wha tino le ngā ngapa ia i le ola o le tangata. Ai mai se ala i le tangata ua ia i loa le atua, ua ia talia le upua le atua, ua ia talia le alo, ua ia whape naona whai o ia maliki ma whaola, ua ia whape naona fili e talia o ia whai matupu i lona o langa. O ia foila lea o le a whamoe moe ia ili teite ina o lona ola. O le a ia whai loa mai le finangalo o le atua. O le a ia whai loa mai mea i le finangalo ai le atua. O le a ia whai loa mai fo i le taununga. Haleluia o tato ia i sabalinga. Le aso ma le aso so conviction. E peo se mea e whape naona ma mawhai le loto o tangata ai e whape naona lo lo watu wailo u loto i le upua le atua. Ina ia whail fina ngalo le atua. E ue sa lai fete nai male na tula o tangata. Fete nai male na tula ngasala o tangata po le sinful nature. Ai o inae sa wailo ta iloa malota mo mia o le upu le atua e na te whape naona lima te ina lo ta uola le anga ola na upu le e whai maile e fionga le atua. O le sulu i o tatou vae ma le mana malama i le ala. A whapupula la i le whailoa mai o le anga pa i o le finangalo le atua. E whailoa mwhapula tatou e tusai ma le upu i le meo lo tatou i loa i le mea o tātou whalongo iai. Ma le ala e aona o tātou tatau o na sabalia, ma me aona whai. I le ataimi ma le ataimi, tusai malanta i tainga. So tāua te lela i tātou i le amata upu o le tusi o Samuel o le isi leo whate tainga. E moli mawina ai le ngā ruenga whai loa o le nganga pa ia i tangata wa ia i loa le atua. Il tangata o lo ngā ioi mai ai le atua o lo tatala lo na loto ia te ia. E le maua il tangata o lo tapuni lo na loto mao na talinga i le atua. Ma le whata waina le upua le atua. O tangata wa iai lo na iloa le upua le atua. Le sau le atua e wha iloa. E wha o ngā le upula wa ia te oe. E ngarue i nai fina ngā lo le atua. E le mana o mia se tele o le upu e te iloa. E ui e te tau ona iloa le tele o le upu. Ai le o le tele wha moe moe ia i le ngā ruenga wha iloa le ngā ngapa ia. Ai o le tangata ua ia whaitau, ua ia whalongo, ua ia whai le upu le atua. O le ua ia le upu le atua. Anga ioi maila le ngā ngapa ia wha iloa. Mai le upu ia te ia. E te tau ona ngalue ina. E tusai ma le mana onga o le taimi, tusai ma lau sāwalinga, tusai ma totono o mana onga i totono le ngā ruenga le atua, tusai ma le taua whale nganga o lo tātou iai, tusai ma le tāmo enga o lo tātou iai.
ele mo mia ai se tuli moyo o le tangata, ele mo mia ai se fatala le o le whalongo o le tangata, e leanga e fata wa soina o ie le mele au le tangata o lo alert, o le tangata o lo matala la na whalongo, matala lo na loto, matala lo na mawhauwhau i le atua, o lo fuata ina lo na mawhauwhau i aso taitasi i le upo le atua, o le tangata na o le amala malama pe a ngā ioi mai le nganga pa i e whai loa se mea, e aona whai, e aona mate i tuina, e aona filifili e whapena, e aona whataunu i lona ola i le teimi, au tato iai le o langa le nei. So, lela e moli mawina i le ngā ruenga whai loa foi lea le nganga pa ia. Ina o whapena ona au mai e le au wharuseo ia le whawhine foi lea na maua i le muli lua. Adultery. She was caught in the act of adultery. Raina i le Ioane mata upu e valu. Ai la vaitaua na whai upu lea Eva. Pai mai leo le fionga le tua walato whalongo iai. Ona taito tasi leo i la tou malu i fafo. E a fua mai to e ina. O atu ye au pito iti. Ua tu uana au Yesu lava. Malfafine o lo tu i totonu. Hallelujah. Ave taufa Britania. Fai mai leo pua le tua. And hearing and being convicted by conscience. Vai ye. Fa mai wala to whalongo iai. E ona o lele o whapena ona whailoa mai le whaato toanga o le phrase le va Britannia. Le anga o le au mai na o le la to whalongo iai. Ai o le tūle au mai le va Britannia. E le ngata o la to whalongo. Ai wa whapena ona o la to iloa I o la to loto. Ua pupula I o la to loto. I le ngā ruenga whailoa le ngā pai e lewa mai. And hearing and being convicted by conscience. It's the same word. O le upu ale tasi le whaongai o I le Ioanes furma le ono. Foi upu e valu. E whasino I le whailoa mai. Po le ngā ruenga whailoa o le ngā pa ia. E winga I le anga sala. I la context o le valu lea Ione valu foi upu iwa. Ua whailoa mai le ngā pa ia e ala I le upu na whetala I e Yesu. I le au whariseo lea na whapena ona tau pule pule. Ma whau leanga. Ma tau lama lama. E whapena ona le petia Yesu I le aso lea. Tu sai maltula fono mose ma le awa onga Yesu Keriso. Ona I le lato mai tau. O lo fete na I le awa onga Yesu ma le tula fono mose. Le lana o mai e ilo e whaonga mai tula fono mose. Ai whapena ona te tala ai e Yesu ia mana tunatunga o lato loto e ala I le upu na ia whetalai. Ai ngā ioi le nganga pa ia e whai loa ia I lato. La lato wanga sala. Ma le lato le tonu. Ma le ami o tonu o le atua. Al whamsinonga foi o lo whatali mai. Le lewhai mai. Ina ua mana tunatu I foi lato le anga lewhai mai. They heard and they were convicted in their conscience. Na whapena ona o lato tulai mo lato o ese taito atasi a mata mai ai wharisaio matua. Se tau ai wharisaio lai titi. A toa I matangata o le nuu o lai lango ma au tasi I le mea leanga o lo whapena ona pongi sa I le o wharisaio I le mai tau. Whaitete ai se mea te au tasi ai. Ai le o ngatasi ma le upu o le atua ma le finangalo o le atua. E aone e tū mua ma e mana tunatu. Po o le mea o le ae sa umi e te au ai whaatasi. E o ngatasi ma le finangalo o le atua. Pe te I le finangalo o le atua. O mea I aono tātou whesilingia mua e tātou te lei. Whapena ona I oe tātou te tutu whaatasi masitangata.
Tātou ilo al tau nuunga o mana tunatunga o tangata o ngā tangata o mea o lo nā tia i le loto e iloa pe a tautala al tangata. Au lele tāua i tātou. Ona o le tātou te i tātou tusi e pe ona tāua mo mua Samuelu Sfumalfa. O le teimi o le tūlai o Saulo o whai matupo o Israel. O le vai tau na whapena na le whai ngofie foi mo Israel. Le anga e whai o maile matau po Sfumal tolu o le tusi o Samuelu. Ua whapena na moli mawina. Le whato i lalo ai e ona tana mai la tau na tau whatasi. Ia Filistia. Ai whai maile o le matau po Sfumal tolu. Na ili ai e Saulo le pu. Ma whapena ona whailoa ai e Saulo. Ma pei e whapena ona au mai e Saulo le vi inga ia te ia o ia lea na whapena ona amatamea. Ile fasina o Filistia ile asole ele oia o Jonatana al taimi fo yolo fa pena ona mo miano tato mai te wina o lo yelo na o ngata ua o le vai tau na tele na faye tangata le me tonu lava ilana ma o le so o mama te mile o le tula i mai ayo o Saulo le te mi o fa msino o le tu le so o mai mai vai tau le o le ala ia yala matangata o lo fa pena o no ola i le to inga o langa na le si vai nga taua o le tangata e fa pena o na ola ma fa pena o na manatu o ia na fa pena o na awala mai ele manu malo Israel o Saulo lea. Ma tau mawhaila ia le ola whafolinga i le manu malo le na a meo ia. Ai le lo o le stangata. Au lele ta ua ia i tato. Le si vaenga ta ua e ono tato moli mawina i. Ua whapena ona whaoa e Filistia le teleo mea ta ua Israelu. Ai maisa ia o lato pelu. Ai fai mai leo pole atua. Na o Saulo ma Jonatana na iai pelu i le taimi lea. Au i tātou te mori mawina ai foi. E o mai le amatanga leo le mata upo Sfumal wha leanga e tauno tātou i loa. I le taimi na tu vatasia i leo pole atua ele o iai ni mata upo na whanu mera. E so solo mai amanatu. Mai leisi mata upo i leisi mata upo. O inai tātou te ilo ai le whesota inga o mea tutupu i lea taimi ma lea taimi. E o ai me o periota ma mea ta o punctuations. O mea ia na tui to tonu e tau whawhai ngofia ili whai tauina. Ai le ngangana ntusia ili tuspa ia ile o iai mea ia. E o ai capital letters o lo whapena ona i lea fionga lea tua. O mea whau popo. O le vaenga o mata upo, o le vaenga o foi upu ina ia whawhai ngofia i mole tangata vai tau ele iai. Lele e wani whase ina i tātou. O lea e so solo mai manatu o le matau sumal tolu te tono o le matau kua sumal wha. O le vai teimi lea ma le teimi lea na whapena o na tupu wai mea ia. Au lele e whai mai lea matanga o le matau kua sumal wha ma le foi upu mua wo i le tasi aso. Ona whai atu ai leo Jonatana le atari o Saulo. I le taule lea o lona soatau. Sauia. I nā tā o atu i le leo leonga Filistia. O loo i le tasi tu. Awana le ta watu ai lona tama. A ua na le ta watu ai i lona tama. Ole vaenga na o lo whapena o na whai lo mai. Whai mai ua whai atu ia Jonatana i lana soatau. Sau ia tā oi le mea lo whapena o na tola wapi ai Filistia. E le mea wailoa i Jonatana. E le mea walangona i Jonatana. E le mea wa whapena o na
toto ele atua mafai loa ele atua ia teia. Aua le no fai, tulai, o le fatali mai Filistia, au le foi fatali Saulo malana au tau ato ai mai Yonatana malona soatau. I le isi tu, le lau fai tau a pea ia foi upo e lua fa solo I laro se imaual vaenga le famai. Ua nofo Saulo I le pito nu ua ki pea I lalo le rimoni, sai mekerona, atoa malenu usa ya teia, pea atoa se ono se lau tangata. Sa ia I foi a kia le atalio a kitopo, le uso I kapoti le atalio Fineaso, le atalio Eli le ostaulanga, a le li Seilo, o lo ofu le efota, wa le iloa le nuu, wa alu Yonatana. Fai mai leo pole atua, a o iai Saulo ma le autau, o le iai fo I ma Yonatana malona soantau, longo winga o le no nofo vatas, e longo winga ese le pito la iai Saulo, o la iai le pelu ia Saulo, o le iai fo I le pelu ia Yonatana. A o le fai mai, o lo nofo ai lalo le rimoni ia Saulo, a fa winga ina ia le upu le rimoni, o le ata o le manu malo, rimoni o lona faata po lona fa'awingaina. O le manu malo, it speaks about victory. A o le au mai ele a onga tāua. Ina ia o tātou iloa. E tāua le manu malo. E le lei le manu malo. E au ngā le manu malo. A e ue te nofo I le manu malo. E le isa u me fai e. Ele ia mai fua ele atua le manu malo I tangata e. E nofo ai tangata. Ele ia mai fua ele atua le manu malo na tawina e ia. Ina ia whape naona. E vai tangata ma tawha o I tangata le manu malo mai le atua. E le mafuanga na laina ta pena. Ele atua le manu malo. Mo I tātou tangata e talitonu watu ia te ia. Muli atu ia te ia. Ina ia o tātou tu lai. Ma o tātou tau I le manu malo lea. Ma o tātou sava vali luma. Ua mauti noa e manu malo tātou. We have the victory. But do not be complacent with the victory. Aua foine o tātou no fua I le manu malo. Taipei o Saulo. Leanga e uina e moe I le manu malo. E una e fasabili I le lau fau malu. I le manu malo. E una whapena I ona le lau whalongo I le atua pe awhetala I le atua. Taipei o Saulo. Ai olo iai le tangata. Olo iai fo I le manu malo. O Yonatana. Ai olo tatala lo na loto. Olo le leila na whalongo. Olo mana tunatu I le ngā yoia le atua. Olo mana tunatu ma mafau I le mea olo iai le autaua le atua. Ma Filistia le whaktali mai o le isi tu. O le taua le mele iai le teimi o le taua. Longo winga. E le isi e tā whaonga e whai I le taua lea. O teimi o le fua ma mao o polo kalame, ma le angai, ma le osfainga, ma le mea te taua na whai. O le fili le vasanga mai o. O lai ai mea tau. A o isala elu le I le isi tū lea. Na o mea whai ngā ruenga e whaonga ina e whatoanga. Le la tau te maua I le teimi lea. Ai o pelu o lai o uma ia Filistia na o Saulo mai o nā tana le iai pelu. Le nisi mea tau e mo mino tatou mai tau ai. E leo tau o le ilo le upo le atua whaonga mai pelu na le upo le atua. E leo whaonga e Saulo le lana pelu. A o le filifili o nā tana. O le a whaonga lana pelu. O le a le no whai. Ma ua whai atu I lana soa tau. Sau tau.
he was convinced by the Holy Spirit, and he was not willing to sit and be at rest, be at comfort, but ua whapenao na whaiatu I lana soatau, tatu lai mataoi o le mele ia ile au tapu. Wa ia I loa le ngā yo yatu le atua. Le mele I mawawhau Ionatana. Ale ia ile pelu ya teia. E mawhaina whao ngā le pelu nai le atua. Muli ane au no tatu wa aina ia le I vaenga o lo ta ua I Ionatana le swafa o le atua. O lo whailoa mai ai. O le filifilinga Ionatana. E tulai. O lo whapenao na taula I le ngā yoia le atua. O lo whailoa mai ailo na whamoe moe I le atua. Ao lea e whaasavili ma whapenao na eva saulo. I lalo le rimoni. Ao lea foia iai ma leo si taulanga. O la foia moe atua I ma leo si taulanga. O akia. E leisa na mea o whaia. La e ofu le e fota. Ai le langona se mea mai le atua. O la ia ile atola au. Ai leo whapenao na moli mawina se ngā ioio le atua. Leanga, ele o le atua mea la. O mea whainga ruenga. O mea e symbolize ai le ngā ioio le atua. Ma manu o le atua. Ma vetalai o le atua. A o le atua o lo vetalai. I le loto o lo matala I lana whalongo. Le loto o lo tatala ia te ia. Le la ina wa whailoa I le nganga pa ia. Ia le mea taua ia Ionatana. Tu la ia. Mawhaiatu lo ma Ionatana. It was a burden. It was a conviction in the heart of Jonathan that provoked him to speak forth by faith to his armor bearer. Let's stand and go forth to the camp of the Philistines. Au le la taua ia I tātou. Le anga o le moli mawina I. E le ngata ua whaaleo e Ionatana le ngā ioi mai o le atua e tulai. Awale no whae le manu malo. Whao ngā le manu malo. E mautinoa lo manu malo pe a whape te saumi e tau. Mai le manu malo wata pena e le atua. O le manu malo le nfato I la loi Filistia I tau basumal tolu. O le manu malo na tapena I le atua e na whaui mai fo ia Ionatana. Le ala e whapenao na manatua mai loa Ionatana. O le atua na mafuai. Le foi la whapenao na au wailo na mafaufaui. O le foi wa ia langona se mea mai le atua. E whapena foi o na whasino I le fili le ea ngai mai. Le fili o lo whasanga tau mai. Tulai. Le ala wa sauli e whapenao na tulai. Wa ia whailoa. E le ngata wa iloa e ia. Ai wa sauni fo ia e whailoa atui. Ilona soa tau. Tele ni mea wa e iloa mai le atua e te tāwhio fiana oi. Tele ni mea wa e iloa mai le nganga pa i o le atua ma le upo le atua. Ai pangale o na e te nofo ma oe. Na e te uteua ma oe. Te wailulu ma fale. Te waio ta fale. Mai te nofo I lalo le rimoni. O na e te se e ai. I lalo le lau whau malu. Po le rimoni. Te peo saulo. E leo whao ngā ina. La ia le pelu. E leo sauni e whao ngā. O ia oe le pelu o le atua. Le upu o le atua. A o le ngā ioi atu o le atua. O le vesili. Po tatala lo loto I le atua. I le fetalai a le atua. I le pole nei. Po watele teimi e fetalai atua. I le atua. A o tapuni pea lo loto. Ai watele le upu wa e loa. Ai pangaolo e no whai pea taipeo saulo. O I lole me tupu ia te oe. E te nofo ai pea ma saulo. Ma le manu malo. E le whapenaona e a ngai pe ruma. E te le a ngai ruma. E te le tupu le matua whale anganga. Le ango le manu malona au mai e whaunga. E le au mai e vai tangata. E le au mai e ta whao ai tātou. Na au mai e le atua. E tau ai le taua. Ina iali le manu malo. I loa le atua e ana ina le manu malo. Ai whamanuia le tangata wa tatala lo na talinga I le atua. Ma lo na loto I le atua.
masaune whailoa I tangata. Me foi nai le ona le motul tato por kalamele. Le angol manu malo wa mai le tua. Ele o se manu malo e te tawono uno fai mau. O le manu malo e te un fai no atu. Le angai to tele le au le manu malo mai le imawaina le manu malo mai le tua. O lai le faiaina. O lai le toilalo. O lai le masal salo. O lai le pongisa. La tote mo mia le manu malo le mai ya Yesu Keriso. Au le la tatou te mo le mawina I. I le tau o le ngā yoyo le tua ma le tula ai o Yonatana ma whailoa. Whai mai le foi upu e whasu ma lima le lau se ia mai whasu ma lima. Le anga o ina le taula ai le tau o le tula I lea ma le whaale o ina I Yonatana. Whamai, ona whai atu lea o le nuu ia Saulo. E maliu ea Yonatana na whaia le nei whao na tala tele mo Israel. Ia mamao lava. O lo soi fua le li. E le pa ui ele se la wao lo nao. A wā na ngā lulue whātasi o ia ma le atua I le ne yaso. Wa maua mai le pea ngai. Wa vai le leo le whalongo Yonatana. O leo o tau mai el foi upe whasu ma lima le mtau le zuma le wha. Ma moli ma wina e tangata o le au tau lava a Saulo. Ma Yonatana. O ila tau ia o le mate tuina Saulo malana whai unga malana teiteinga. O le mai tau Yonatana malana whalongo malona tulai ai malona le no whai. They are examining these two people, the father and the son. Le senga o tangata. Tangata ua whapenao na iai ia le atola aua le atua, le ositaulanga, le fota, le pelu, mai loa le atua, ai le ia ma se me whai ai atoa ma le manumalo. Au le iai foi ma le istangata. O lo iai foi le pelu, iai ma le manumalo. A o lo o iai loa le me te tauna whai le taimi. Hallelujah. La se tele o mea wa watu ele tua ia te oi. Watu l'whaol tanga, a watu l'wha mangalonga, a watu ia le amiotonu, a watu l'wha malolonga, a watu le file muo le antua, a watu le nganga pa ia o le antua, a watu le upu o le antua, o le asisimea, ma le tele o le oa ma le tamau a inga I lai le nganga. Ma le manu malo mai le antua, ar visiri. Le ale ta mea o whai e ia mea. Le ase ta mea o whai e mea uma iwa ta pena I le antua. Alea, wa iei whate te inga le lei ma le aonga o tatou maua mai a Yonatana. Au e te no whai le manu malo ma le pelu olo ia te oe, ma le oa ma le tamao a inga uma ma le atua te le tulai. Whato I lalo le vili. Whato I lalo le vili. Ma whapenao na whail fina ngalo le atua. Whai maila ia leo le whawa wina o le tatou. Whai upe wha. O le ala na saili e Yonatana. E ui atu wai le leo leonga Filistia. Sai ai le pito papa I le tasi tuala ma le tasi ma le pito papa I le tasi tuala. O le ingo le tasi o posese, o le ingo le tasi o sene. Aleluia. Lale o nga ta ua e tatou te mo miona ta ofi I foi upu lea. O le ala I le to e maua o le isi manu malo. O le ala I le fato I la loina o le fili ma le manu malo wa ta pena I le atua. E always ai papa I e lua. Le papa le o posese, ma le papa le o sene. Il vasamo? Papa o posese. Boses means shining or dazzling.
E fascino le papa le opposese. I se mea e feilafi. Something that is attractive. Alfa ata ma le aonga mwhauno tato maua mai ai. O le ata o whaitotoa matala e tāpena e le atua. O le ata o avanoa e tatala e le atua. E le mawhaina e ausian man malope a le tala e le atua whaitoa. E mo mia e ta uan whaitoa. Pe a tatala e le atua le avanoa. E tate whapena i ona ausia le man malo wa tāpena e le atua. Aisha, leanga wa tatala e le atua le whaitoa. Aisha, leanga wa whailoa mai e le atua le me tauna vai. Le wailoa i ona tana. Le whaila ua matala mai le whaitoa o posese. O papa ia na whapena ona te iai ma whaapsanga i matatau ona wia e ona tana. E ma whai e ona o ai le fili. Ina ia whaato i lalo le fili. Au le whai e ma le papa o sene. Seneth means thorny. Sene i lona whawinga ina e whaasino i se mea matui tui. Tala tala. Longo wingo lea. O le whaatao o mea whaingata. O le whaatao o mea e whapenao na le whaingo fie. E matui tui le ala i le manumalo. E matui tui ia le ala e taunu wai tangata i le manuia. E matui tui ma whaingata ma vāpiapi. Ai mautino al man malo. Hallelujah. Mautino al man malo. Aisha. Leanga lewa whailoa e le atua. Wha maunia le foi upoe vasu malima. Oi le ngayon le atua. Oi le fetalai le atua. Oi le whailoa le atua. Wa fiani me wa whailoa e le atua i ate. Oi ate no whailama. E te whatala le lama. E te whapenao na whatuai lama. Po wa e fulitua maya. I le fetalai o le atua. Le lope te wa ai aloan. Le papa o sene e le fiai lo aisha le anga wai tilo atu. Ma ngai le manuia le whatali mai o e panga le ese le whaingata, ese le matuitui, ese le tala tala, o le awala e o ai o, ona e fulitua la ia le, ona e no whai la ia le, ma e whape i fo ia le ia le o, ia i vaenga le au ngai. E whapena o no la tomo au le o ke ia baisia o au le ai manu malo au ia ke miso o au le ia le upole tua ia te wala pa matutoya o le mele la ngofo i le mafana fana le ai e le finangalo na o le tua ai no fai pe o lo ia le fili o lo whapena o na tamilo e pe o le longa tangi e saili se na te whaumatia a maua maila o lo e no fai e na te whaumatia ia te oe. E te toi oso atu, we tuai. Aisea, leanga olo e no whai. Leanga olo e whatala le ngā ioima le teimio le atua. Pei o na whai loa le atua ia o na tana. Hallelujah. The way to victory is always through suffering and pain and trials. The greater the reward, the greater the sacrifice. The greater the sacrifice, the greater the cost. The greater the reward, the greater is the suffering. Hallelujah. Elei mawafua mai fo ele manu malo na tape na ina ke wiso. Leai, na sacrifice Yesu lona soifua malona tino. Ina ia whapenao na ui e le puapua ngaya ngai sa taugo to e tu manu malo ina ia au mai te oe maa ule manu malo. Aisha, leanga na manatu ile umai ole ngā duenga whaingatalea umai ole puapua ngalea o le ale mesa whatali tu atu le oli oli na taula iai leva ai e Yesu Keriso. Leanga e fina ngalo le atua e te lua no nofo whatasi maia. Ilona mamalu lea, ilona manu malo lea,
even in the heavenlies. Le oa mal tamau ainga male manuma lo le ua fatulanga ye le tua le upaia le tino keriso. We are seated with Christ in the heavenlies. We are reigning with Christ at the moment. We are victorious because of Jesus. Alela. Ele au mai tātou te whaamae pepa ai ma whaasabili ai I lalo le rimoni. Le anga wa tātou wa ai atu il whaingatā e ui olo matala mai whaitotoa. Posese. Ai ona o lea e whaafsa ngai masene whawhita uli whaingatā pua ngā mea matuitui mea ile taunga malie ona e no whaila iane. Ai whai mai leo kua le atua, wa tula I o natana. Hallelujah. Ma whapena ona, o atu loa malona soata. Lele whai mai leo kua le atua. Wai tauan whai upu le lima maleon. Ua vasanga le tasi pito papa I le tui matu e whiangai ma meke mase. A ua vasanga le tasi e whiangai ma kipea I le tui saute. Ua whaiatu I o nā tana I le tau le lea o lona soa tau. Sawia, tau atu I le leo leonga nā nuu le peritomeina. A tonu e ngalue le lii mo I tā ua. A wā e le whaingatā I le lii o na whaola e le toa tele po le toa I titi. Wai e upu al tangata e tū I le whatotua. Vai upol tangata e mautino la ia al man malo. Vai upol tangata e lo lailo na liman pen. Vai upol tangata e taula lo na loto ile tua o lo vasanga o na mata ile tua o lo famo en moi ile tua. Vai mai sauta o a tonu le ava no le watapene ile tua. Te o le tua e le fua le manu malo e na te au maia I le toa tele o le au tau pe toa I titi le au tau. Jonathan have learned something. Hallelujah. I le atua lea o Israel. E le fua I le ngumela le manu malo. E le fua I le ngumela le progression. Le alu iluma o le tangata o la manu malo e le fua le kokene. Nei, e mawhaina toa tele leo whaola inga. E mawhaina toa tele I la tau e whaola ina I le potpotonga. Ai au noa ma le tula I mai aio I la tau I le whatua tua. E whao ngā le upu o la tau maua, whao ngā le manu malo o la tau maua, whao ngā vanoa watatala I le atua, whao ngā foi e tu salama pe whaingata, le ala le watapene I le atua e mautinoa le manu malo. Pe a tau nuu I le tau nuunga, o tangata na e a ngā iluma. O tangata le nā o le awa aia le isi mamalu o le atua, ma le isi matautia o le atua. O tangata le nā o le a tupu I le matua whale nganga I le latou savalinga. They will not be stagnant like Saul. Le anga o le ngofo ai lalo le rimoni. Le e whasabili e le mangmalo. Le e whasabili malpenu. O mai tātou ne fiafi. Au lela tā ua, mana ia le upu na au mai ngāile. Tusi o tānielu. Whai mai le upu a le atua I, e ile tu e whaasino aile. I le teimi o le tūlai mai ai o le. O le teitai vo I le o suria I le vai tau o lo whaasino I le wāloanga lea. Antiochus Epiphany. A o lona vaenga muli o le foi upu nae e tolu suma lua le tau po suma tasi nae o mai le vaenga tau na famai. But the people who know their God will be strong and will work. Vai fai mai au ila tou e fa penao no la tou I lo le tua o le a fa penao no fa malo sia ila tou ma o la tou fai ngā luenga I te tele. O le umenga ngā fasamo.
o tangata e la tau te loa le atua, la tau te le no fai mai, o le a wha maro sia i la tau aisea, le anga lewa sa au ne tu la i a whao ngale me o i o la tau lima, ua tu mai e le atua, e wha pe nao na wha maro sia i la tau e le atua, ma whai ngā luenga e te tele. Ala lea, tātou te moli mawina i. O le manu malo e o mai e le atua e le fua ina i to tele. E le fua i numela. E fua i le atua le manu malo. E le fua i a tātou. O le whao ngā ine tātou o mea whai ngā ruenga wa o mai e le atua. Tei pe o le mea whai ngā ruenga o le whatua tua. O le whatua tua e le o le atua. O le whatua tua o le mea whai ngā ruenga. O le upu o le atua o le pelu e whatau ma ai o nei tu e tau ai le taua. Ua saunia e le atua. E whapenao na usia i le isi la sanga o le manu malo. Haleluia. Hea ngā le tau tino i o natana. E le whapenao na whaingatā i le atua le mele. La se meo whaingatā i a te oile nei po. Le lopo whaingatale ngā lewa e tilo atu i le papa o sene. Ai ngalo i ate o le papa ngai whafsanga i e wheilafi o le papa o posese. O ngai ngofua i lola ia lea le ngai kilo i whainka. Ai te leo tilo o le apanoa. Bye. O le atua lea. O le whainga lea o mea le atua. E whape nao na whasaunisi mai le manguia i whaingaka. E pe e whapiko mai la e luma e le tua le whaingaka. O na punitia le o lau vaai le manguia lai kua le whaingaka. O na e tilo le whaingata. E te le tilo i tua atu le whaingata. Menga le au mai le o ngai i e whafsangai po sese masene. Ai mafua e taura le vaai al tangata i a sene whaingata o mea fita. O pua ngā, o whawhita auli, a e le whape naona e tilo i le isi papa le naua tā pena i le atua. It's an opportunity, it's an open door, it's a breakthrough, ua tā pena i le atua, au mai e le manu malo i a te oe. Pe whasa o loto mai ai oe, mai le ngofwai i le mangu malo tai pei o saulo. A le wala la lea te ausia ai. Tulai pe o tulai e Jonatana, tulai i le whatua tua e ustai le whetalai o le nganga pai o le tua. Ma le upu e loa e sauni e whaonga, a toi ma le penu o lo i lo lima, lava matutoe le nai whaonga i le tua. Jonatana, malona soa tau, whaupopo ma le tua, lava matutoe. E le mo mia se ongo se lau kai pei, o le ongo se lau la ngofu msaulo. Mawhainga maua le whaoltanga ma le manu malo ai a ngofo te peo saulo mai mau kami. Le ngai le vala wina le kalesia le atua e nofo. Ma eva i le lau whaumalu. Le ai alanga le upo le atua. Whatala le leia Samoa. Whatala le leia le lalolangi. Le anga wa sa aso pu le tengi wa i vai totoa le whaali mai o le ali o lo ngai mai le fili e le malolo e tuli moe le tangata e le kuri moe le fili la e sa ili so na avangoa e mautu wai la e sa ili so na avanoa e whape nao na au mai ai le matau i le loto le tangata e whatau mamao i male atua. Ale nga yoi leo le tua e peo na nga yoi i a Jonatana. Haleluia. O leva na fia whao ngā ina o e le tua la nga ngai teno whai bale manu malo. La e ke whakarikari. Se isau se a ngelu mai le langi. O na whatua e tula i le whao ngā le na upu olo i a te oe. Whao ngā lau mori mau. E oai lau mori mau na ia. Mwheng whao ngā i le tua. E oai i lo i loa. O se va venga na whai le atua na nafi pe titi ve ololo pe tele. Vai whao ngai le atua e te whai loa ai le atua te lelea. E te whai loa ai le atua alofa lea. E te whai loa ai le atua osi whengainga. Le atua le lei. Le atua na te whai loa mai mea. E ono tai loa o mea ia.
finangalo le tu e aona e loa e ai le larangi ma le folaunga ma le savalinga le nei aua e te fatuai aua foi e te no fai au le la fa pena ona fai tau pea i le tatou pe mai foi upui fitu fa solo ila ona fai mai le ia te ia o lona soa tau ina fai o me uma e te finangalo ia fauta o mea e te finangalo iai o hau lava lea. Haleluia. Ua fai atu i o nā tana fauta o le ata o atu i le nu. Tā whaari atu i tā ua ia i lātou. A fai la te whapea mai a te i tā ua. Tutu ia i nā se ia mātou atu ia te urua o na tā tutu wai lea i lalo matale o hae ia te i lātou. Pau puspulu. Ai a fai lātou te whapea mai. I nā wa ia o lua i lunga nei. Ia te i mātou o na tā o hae ai lea. A wā watu i na mai i lātou e le lii i o tā lima. E fai foi le nei mea ma fai longa ia te i tā ua. Vai e le tā ua le mele au mai. Jonathan and his armor bearer committed their plans to the Lord. And the Lord directed their path. E ao no tātua ia Iova mea umalava. Fai au fuafuanga. Fai au polkalame. Fai lau tāpenanga. Lau pito la au o fai tau mafua. Fai tau pe atoa tupe. Fai lau plan. Ona ea lea. E tangolola ia lea tu i lea tua. Commit to the Lord all your plans, and the Lord will direct your path. Vai el taua. O le fai o le porkalame. Ma fa penao na fa tanga lea tua i lau porkalame. A sila mai lea tua i lau porkalame o ngā tasi malona vinangalo. O nā mai lea tua tati. Vai le plana a yona tana le. Na whapenao na fua i lea tua lana porkalame. Lana tāpenanga. Whai mai. A whapea ta te whaali atu e whai mai Filistia. Ka ke kukupe i o ngō ka kukura ia lea o re kali nga. Ai a whapea ta te whaali atu ai whai mai le tali a Filistia o mai ai mātou o no tai loa lea o le tali nga wau mai e lea tua. O lea tua lea. O lea tua e ngā ioi mea umalaka. Ai le malama ila i lea tua lea. Te savali o le tangata te waso i asauma. E tau mate au mea. I te le mautonu. E te whememe ai. E te atu vale. Te pole vale. E una te iau e savali lea wala voi. Le lea pa popo i o taftafa. Te ia le ue mouru i lalo le ulama voi. Le leo leta te tia o tafa le wala. Aisea. Le pole vale lo roto. E le lor popo a lau pa u. Au e whapeo ki a polo lau tau. O e whapeo le. Ai ole. Mole tangata e atu vale loto. O pole vale. Ngā o mea vale a mea e te vaia. Au le whai mai le upole atua. Na fua le tāpenanga. Ma le porkalame i o nā tana malona soatau. E na whatanga le atua. A tali mai Filistia i ngā. O le tali le nāua tāpena e le atua. O a mai lau porkalame. Le lopo o te leo porkalame te le whatanga ina le atua. Mea ngā wala e ona e lewa. Aia le manu malo lea. Mea na wai le mwhaion whato i lalo le fili lea ngai te no whai. Te pei o saulo. Here does not have a plan. Saul does not have a plan with him. Aisea, lenga whongofo i lalo le rimoni. Ao, Iona tana le tangata whatua tua. Ua i lo le pelu le Iona lima. O lewa iai le manu malo. O lewa iai ma le antua. O lewa tu la i whatua tua e samari. O lewa whaila na porkalame. Ai whatanga i ma le atua. A tali o le ngā mo i tā ua o le whailonga le nā
mai le tua. God can speak to the unbelievers as well. God can move the unbelievers as well. God can move the world. God moves people. God moves history. God moves kings. He replaces kings from the throne. He takes away kings, he replaces them with other kings. Bye-bye. Upuna le tua ya Daniel waute tu wal tu pul novali. Of te vesel tu pumal novali pe ya le loa mata le tua. Pe ya le loa afa le tua. Pe ya le loa avele vi inga le tua. Bye-bye. O le pule o lo ile tua, o le mana o lo ile tua, o le malosi malava o lo ile tua. All authority has been given to me, and now I'm giving it to you. Pule maile tua, ea soli ai ngata makarava. Wo umana mai, pauli meta uefai, fai por kalame, tu ile tua, la yo ile tua. E fai lo mai ai ta ua, ma feta lai fo ile tua. E wha pe na ona wha mi ngoi tangata I le te tonu I le tua. E oi tangata e wasanga tau I le tua. Le ala, le ufiliskia. Na wha pea I la tou, I le aso leo la la tou os whainga le sau. O le a whato I la lo Israelu. No! They were moved by God to come there to be slaughtered by Jonathan. They were moved by God to that particular place to be slaughtered by Israel. Ora vam sinonga na le tua mola to aisa le tua e nga yoi me o malava. Ko lon me le vesi e ngai sai tu tonu temine ya Iran Israelu Amerika ale fui fatasi ai masuria maisi atunu u taipeo vaanga le lafi mai tua o Lucia. O take kamanga la lafi mai tua. O le wali umaya. La tau tele loa lo la tau whamsinonga la ya ngai mai. E vai tau le skielu e toru walu le tau a voi leo koku mamakoku. O le lumana. E mwhai ona a mata ona mata tu I me le tupu yo. A o le tau nuunga ma le teimi e vape na ona fa masino e le tua ma fasiotia I la tauia o le teimi o le tau o le koku makoku nga I le skielu e tolwan e se mai ai mar koku makoku le tel no e tu so valinga o I lol me fai e le tua I le teimi o mai ai Lucia mai le tui matu mo mai tutu fatasi matake Turkey o mai ele fatasi ma Iran Persia. O mai vatasi Suria mai la douia e fa penaona o so fai Israel. O I lole upole tua ia la dou. O le a fa penaona fa fangai manulele I tino tangata tau o no uma mamalo uma ia o le atitu vatasi e fasanga tau watu ia Israelu. I le tau ale nao koku makoku. They will be slaughtered by God on the mountains of Israel. Ele mafaya Israelu pe atu vatasi vaanga according to Ezekiel. Or perfectanga melna. Ele mafaya Israelu, but the God of Israel is faithful that he will intervene for his people. And he will judge them on the mountains of Israel, and he will kill them all. And he will feed the birds with their flesh. Bye-bye. Awai lole o mainga na o mai el tawalna. El tusho Ezekiel. O leo mai e avele oa Israel. They are coming for the booty. They will come for the riches of Israel. O leo mai e fao ma avele oa. Maltamawa inga. Ele o taua ila Amerika inga. Lele fsiringia. O fewa ye Amerika temil na. Po wale to Asia Amerika po wa ave le langi to telo le autau Amerika wale Asia Amerika
e tu mo Israel, temi nei le tu mo Israel, but in the Ezekiel war, Gog and Magog war, Ezekiel 38, eleo ye America, Israel is alone with the God of Israel. Meana eleo fata wina maloya fau leanga ya Israel. De la pe ala Filistia temine fa pe ala to o leo mai fa to ilalo le uta wa Saulo mai Yonatana mai la to le asole ai ngalo ai o lo la to tunga mau leo mai Eli I rao le temine asia le nga le wa nga yo ile tua il tangata o le tua Yonatana o te tala lo na loto ya te ia o sauni e fia fa ngalo na ola mo le tua e tu mo le tua tu mo le nu o le tua, tu mo le upumoni e le tua, tu mo le manu malo o sauni e le tua, ma vanoa o tapena e le tua. Au e te no fai. O tapena e le tua le manu malo mo oe ma. Au le asa ta mea o fai e. Le le fai mai ele upo le tua, manu o mawasi e teini. Foi upul nae. Sumal tas fa solo ila wa faali ila ua ile leo leonga Filistia. Ona faiane leo Filistia falta o mai e Peru na yana salato la lafia. Wa fai mai tangata o leo leonga ya Yonatana malona swata. Wa fa pe mai o aia iluma nei ya te mato te failo atu se mea ya te to. Wa manato la walide. Ai fa piola to de la fa ilo ina ia se me mtautia ya Israel wa ngalo la fa pula ila to mtautia ole tua o Yonatan ona va ya tu le o Yonatan na ilona so atau muli ya ia ya ta haleluya awa watu ina maila to ile li ile limo Israel haleluya baba ile manatu o tangata ole manatu molona ele manatu na moia ele na manatu na ia malona swatau ele manatu na ia malon tama na manatu mole nu ole tua si dela fe mai ona tau silia eleo Yonatana wa muli ya te ia lona swatau haleluya ona fasia leo ila towe Yonatana ai muli atu ya te ia lona swatau mafaoti ya te ila to haleluya wa vai el tangata e tau ole ol fai me falongo muli mai taipe ya upo Yesu ina wavala awe Yesu le uso e fa pena ona tu ua me o la to faya mafayatu ya ila to muli mai ya te follow me the same words Olo fa nga Yonatana le anga o leo le faya e Saulo lo na tiute I te milea o I o te tai o ai le fa pe na nga yo ye ile tua o I o te tai te milea Yonatana Jonathan au leo faya tu ilona so atau muli mai ya te ona la fe e la ia le lunga ona la fe e la ia le lunga se fa umai ele foi to winol mele au mai ilona va ngata sumal fa o luai fasi na fasia ye Yonatana malona swata peto o lua fu tangata isi fasi fanua e tusa male vai luanga le mu o le sotana o le ngaruenga le a povi e lua e vai ngata wana e le o mai manino il fa Samoa il foi po sumalton ale o mai il fa Peltania they climbed up using their knees and their hands Olo fa pena ona fa yatu Yonatana ilona swatau foi pu sumal pon il fa Peltania sau muli mai ya ona pe ala ia leo Yonatana e mua atu ilona swatau e fa o nga ona tuli vai to e fa o nga ma ona lima vai il ta uol mele awoni o tato misiel le sono al mele mua
Jonathan and his armor bearer positioned themselves to be used by God. Same principle, Motanto. God looks at you with the resources in your hands. Are you willing to position yourself to the place there where God will use you as a means to bring victory to the people? Jonathan to the people of Israel. Bye-bye. Ao oe I lo waima, o oe I laue kalesia, oe I totono le nu, oe I totono le whalwhaingaruenga, oe I totono le aunga. So se mea ye tangata totele, where you are involved in, God can use you mightily. But the question is, are you ready to position yourself to be used of God and allow others to follow you? Alele mai ina wo fa pe na ona fa yatu yona tana ilona swata muli mai ona to tuli la ia le ma fa nga ona limba e pe atoai ole ala to tuli na ina ole ata tatalo ole manu malo e ta pena ile tua e fa fe la fi mai ava no e ta pena ile tua ai ai marfaingata ye sauni te uia ile ngai le fa ngofie le ala ile manu malo ai e bauti no le fai mai na plan for your natana le men fai na tu ile tua fai loa mai ile tua le fai longa watali ile por kalame mafuafuanga na tu watu e natana ya teia ole ale shimeta we tauno tafaya kao tato tulivai ile tua tato tatalo ile tua tato sitia ile tua tato fa penaona fatanga ile tua e o mai le manu malo ma o mai le tati la malishi mea le ngai pe ayo natana o le mau le pelu ilona lima haleluya o tatalo e o fatasi ma le upo le tua au ange i aruese le upo le tua mai lo lima au e tulivai le tua au e tatalo ai ma faunga le upo le tua e kulei o ilunga wa ilore me o ia tato. God will allow you to move to another dimension or to move progressively. Ile mawalunga o le malosi vale nganga, ma le matua vale nganga, o le almele te te anga ie, maukingoa al fili le whakali mai, Filistia, ai lua vavsa ngai marfili, wa watu le tangata wa fata pena ile tua wa watu le tangata wa fa malosi ya wina ile tua wa watu le tangata wa taoso ile tua fai mai nga kaungu wa Yonatana malona swata wilunga amata lona osfa ile uta Filistia la melo tuku waku wal pelu ngofo waku kamakau angavale kamakau angavale kamakau angavale Marco ulu ale au tau a Filistia. E fai mai, le muli mai foi so a tau itua. La foi kamakau anga vale, kamakau anga vale. Marco ulu ale au tau le mena ye. Aisea, le anga sa le leila la falongo ile atua. Le anga sa la ne no fwa ile manu malosa o la tulai. Faonga le mewa ya ila ua le pelu. Le upu le atua, le fatu atua. Le manu malo, le oa wata pena ile atua tu salama po le alfanita. E watatala ile atua alfaitoa. Na o la fua vatasi ma le atua. Mai ile atua alfailonga. Na o la tulivai ile atua. Na o la tatalo matu ile atua. Le upu le atua. Na ale tali mo le tangata o le atua. Mfaiona e fato ila loina alfili. Vaione fatto il loina il figlio lo e ferwai ma tangata tuai wana le wala fatto il lo il fili upole tua o ta fa lo mfai le upole tua ale wala foi na fatto il lo il fili e sa mai fafo ti apollo manau with the strength what ta pena ile tua with the victory what sa nia ile tua with the word of God Wayo talima maile tua
ma le tatalo e whapena ona ta oso ma ta pena i ta ua teimi o sa whai e whiri ai le no whai te pe o saulo teimi le ao o pisi hia i o nā tana malona soa taui ala e vā saulo i lalo le rimoni ma le au tau ma le whaitaulanga la iei le fota ma le atola au ale ai ama senga yo le tua yo nga o kini mea mela yo a felenga yo ile tua nga yo i tangata o lo fa penao te talalo na falongo ya teia talalo na loto ya teia ustai falongo mfaile nga yo i mai yo le nga pa yo le tua le nga duenga failoa a le tua ya itanto o mai itanto le ne ya fiafi o e ustai me wa failoa to le tua telem faiona e mawal man malope ai no fa sei banga na wo ta falongo ma fai mo ta sauni te tulai tu sai mal te ngale tua ave ma oile upole tua nei pota to fai utal tama fo ya te oile vinga fo ya te oile fa manu yo ma to le no fai te pe o saulo ai ma to tulai te pe o yona tana malona swantang e whaongal te mau ainga we tu i mai o mātou lima ai maisi o le manu malo. Ona e toi whau popo mai fo i la ia leo le isi manu malo i le isi manu malo we tapena. Ta maanga le lei so se tasi wa te talalo na loto ya te oe sauni e ofolo na ola ya te oe Yesu. Iai lau wha maanga longa, iai lau wami o tonu, whaola e oe nganga pa ia wha maanga loina ma fa manu ia ina fa wia ya Samoa fa manu ia Israelu ya ilo file mu ya Yerusalema lau fa ola tanga yu tangata ya ilo fa mianga litino lau telo keriso ila wa se opito matua e o se opito iti le biinga tu mau ya te oel tama swafa pele o Yesu fam ye tele le tua ile nei pom fainga malolonga malta pena toi mole sao mo mua tato toe whenua i nā wa yaso e tu sai mal te inga le atua anga leile atua i le nei po ono Yesu. Amene, ma amene.